17-тәи амедиафорум акультурақәа реимадара есышықәса имҩаԥысуеит. Сынтәа уи иалахәуп 335-ҩык, 29 ҳәынҭқарра рҟынтәи. Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра ахаҭарнакцәа ҳара, Дауҭ Кьшьмариа, Сослан Ҵәыџьба. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы ишьақәгылаз агеополитикатә еиҿагыларақәа ари афорум рацәак ианымԥшит. Санкт-Петербург дырҩегьых иԥылеит шәҩыла аҿарацәа, Евразиа иаҵанакуа атәылақәа рҟынтәи ажурналистцәа, арежиссиорцәа, афотографцәа, аблогерцәа. Я принимаю участие в «Диалоге культур» уже во второй раз. Для меня это событие, где я с радостью встречаюсь со старыми друзьями и нахожу новых. Я принимаю участие как фотограф и представляю серию своих работ о Казахстане. Мои работы о людях, о нашей обыкновенной повседневной жизни. Я постарался передать всю эту красоту в своих работах. Ты знаешь, что такое Абхазия, где она находится, и, может, ты хочешь побывать у нас? Конечно, об этой небольшой, но очень красивой, самобытной стране я наслышан. Так как я очень люблю путешествовать, я обязательно однажды хочу посетить вашу страну. Афорум алахәылацәа рзы еиҿкаауп аинтерес зцу апрограмма, аҟаза иклассқәа, адискуссиақәа, астолгьежьқәа, афотоцәыргақәҵақәа, иҭоурыхтәу аҭыԥқәа рҭаара. Ҳазхәаԥшыз ацәыргақәҵа шьахәуп, арҿиарауаа рацәаҩуп, ҳрабадырит. Ҳазлацәажәоз иаҳзеиԥшу атемақәа даара ирацәоуп. Иҟоуп аурысшәа ззымдыруагь, аха ҳаицәажәоит англыз бызшәала. Египет, аԥсуаа ишырҳәо, Мысрантәи иааз арԥыс Иасер Алаа Мабалак иоуп ижәбо. Даара сеигәырӷьоит ааԥхьара ахьсымоу, схы ахьаласырхәуа ари афорум. Сара сзы ҳаҭыруп сыԥсадгьыл Мысра аӡбахә ахьӡырызго, сусумҭақәа Ермитаж аҿы иахьцәырго. Египеттәи аныҟәаҩ-фотографк иаҳасаб ала саарыԥхьеит афорум ахь. Сҭыхымҭақәа раӷьырак стәыла акультуреи ақьабзқәа ирызкуп. Уи аҩыза алшара ахаан исаҩсыжьуам. Иасери ҳареи акыр ҳаицәажәеит, изеиҭаҳҳәеит ҳаԥсадгьыл аҭоурых, аԥсуаа ҳзеиԥшроу, ҳгәы иҵхо. Иара иажәақәа рыла, Аԥсны уаанӡа дшазыҟаз акәымкәа, уажәшьҭа игәаанагара иԥсахит. Саҭаанда, сыблала избандаз ҳәа дҟалеит. Аԥсни сареи ҳаибадырра ҟалеит ашкол санҭаз, избанзар ашколтә программаҿы иҟоуп Аԥсны аӡбахә. Уажә хәҭа-хәҭала зегь сгәалашәом, аха араҟа аԥсуаа рбара даара сеигәырӷьеит. Ҩыџьа арԥарцәа аԥсуаа срабадырит. Ҳанеицәажәа ашьҭахь, исҩызцәахар сҭаххеит. Урҭ ирыбзоураны Аԥсны даҽакала исзаатит, аинтерес шьҭысхит. Иҵегьы иааигәаны издырындаз ҳәа сҟалеит. Гәҭакыс исымоуп Аԥсны аҭаара, сыблала уи абара, ирацәаны асахьақәа рыҟаҵара. Иазгәаҭатәуп афорум ишамоу аҩаӡара ҳаракы. Исасцәаны иаҭааит Урыстәыла Ахада ауаажәларратә проектқәа ирызку иусбарҭа анапхгаҩы Сергеи Новиков, Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аинформациа азы адепартамент аиҳабы Мариа Захарова, Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Владимир Соловиов уҳәа зыхьӡ рдыруа ауаа рацәаҩны. Санкт-Петербургтәи афорум акультурақәа реимадара нымҵәандаз ҳгәахәуеит, аамҭа шцо убаӡом. Акы нҵәар, даҽакы иалагоит. Убри аан ааԥсара уныԥшӡом. Зегь раасҭагьы ухызхуа аибадырра, аицәажәара, аилибакаара, аԥышәа аимадара ауп. Еиҭаҳҳәаша рацәоуп. Уи анаҩстәи анҵамҭазы инҳажьып. Сослан Ҵәыџьба, Дауҭ Кьышьмариа, Аԥсуа телехәаԥшразы Санкт-Петербургнтәи.